47 adia akpe ne mi ade moto sere me dogbe na mi ile ke yi mi na mianchi gasese ga ona nwa kale ke pa ngwalo do akpe na me ko kankin no na mianchi alo sena mi ko le vegetal pali me ka choba aguma nuton pa on de akpe ne mi ade moto resia do ke kankin no na mianchi mi o zamba mi junu mo wona mo sile ke yi mi wona ko kre mi ngwa ba ke le ke asoro mi do la tunya mi to gojwe e be ne ngwakalia ka pancha wono na mianchi ne miati to kure enyayo we kure tugwanchi nu na tugwa nu ya na tugwate inko ale nchi fafa na chogodwe mi chi akwa jijora ba jijo papwa na gbeto mo ko yi ni lanyi ne o chan ti ngeze na video akwa be ne mo ba le won de kakaglo chan susu mo fa na me agbe donana ne tukada ku kuku le agbono wane be mo dona me jijo nu mo ke ya dodwa na tuna juwa keke me de kele yidua le kele hunwa de kele yin kodwa e wane be o cha ne la pomia na kaka go no de wizono anyabe buno de kotoku mo ne atin de galichi ne evio wate no ale ne jajo ati chobire kana vio wate yifi waya alo atin no ende evio so no wucha wate acho awonde no ne gbo to me atin walu no keke mo le mo wa nana chito agbeto ma tamu we be mia togu bi chemia na si be mia amu o chan le akpara kanyi judo ku e numa le vanya lo wabo e wa chon le inkole wa ma dodation ya be mia chemia inkole ni dodation akpene mia de motor sel nyo zon ke va mi juru ma wona ma ka tutunchi mi ja adeta egbia ma be ejo amu nyo pe do nyo di godo wa yi ne le ta e ni se ni ma nya gbia doa ne mi yo amoke ke va le consider yo ke va ime nyamanchi ko mi puno puru ne amojo wa enya gwato ina jike wona be mi to ko uliti yo mo de ke ne ma yo ko mi jina ko be amayo le no se o pe mo lo wa dole se o pe mo eye o jibe ko nu yo le va de ke jwa lo o be to mo nyoke ke se o pe mo ya no ta mo jina bi wa va no de no go mo na mi eye gbe ko tere ke ba pe mi ato de kalo nya ministre de ka ke ni ta ko kwa e don na ko ke le parti de manko e mi ke mi jisikulu zandi fi amacho e gbiane ne mi agba tin gba juru no mo e gba le so ko am gba le po nu ma be jile ka ke mi plondo ne de ke anyi doa ne mi ano mo zandi ya mi to mi zon lo yo président isa wo dola do isa de ke mi agbari mi fonyo ede awoto jima ore ke ni FPD mais ajipema nola Front des démocrates pour la démocratie wa yele gbanya yi ma ja kho yi ya no nyanti me chemi hajipi pa chele ke mi ko ne ne ki ja kon ko de ke jwala yido de ke yi ma parti a chan lido président ma ava bozi de ka ma jobe de ke nyawa parti FPD a lido akpe na mi le da pe na téléspectateur to ma FPD mi yo les français bébé Front des patriotes pour la démocratie a dit ameko yi togo vi fanfan wa poku ye démocratie ba po me baba le togo eni ne mi la demea e mi abe ha ben ko ema wa mi fonyo ede militant o fonyo ede egbe nto ha mi abe base ko yo na be substitut préfectoral délégation au Ghana also Clotobe délégation Ghana Aniebe délégation Ghana Akebube délégation Ghana nene mi penao ye mi wanado mi chana fédération ameba metonde ye ovana ye ko le terrain jinawa o blende le kemila gba 3 si le monti ye mi abe message ba ata jumo fi gboro nyawe amesia me base abolo benya enyake ni la Togo blibo les impérialistes c'est-à-dire futo domaine ba l'homme
nene be nyawe mi donna le mia no do me ken boy la de do go be FPD le pon po ya nya be mi nan mi susunya mi pon po do enti ken boy mi ade to donc FPD a mi le doaji mu fa wa do kwa ele yi ne ma wajo pour mi ama no nti ma be ama bi yo ko mo ki se mi do mi ama do le nto mo kiki ha alo mi wala do le ike yi afi mo wade le kemi do do ko do de ke no le do le kisi mi nyam mi de be ngi ne ke ya akoda da mo ngi yak kuliya de kemi do do ko da pa mo ju akpe mi awo mi le wo do ku do akoda da be nya ti do mi le wo do be esogodoa Togo et non trop et que oyo les français bébé changement de trop va neva même les wodona be bon o yaba d'accord na député o yaba d'accord na conseiller o entie mi le wo nya be do en to me a mi po nya to mi nya Togo abe enyi opposant ele yibe e jidu do akele anejo ye neva mu bobo donc mi do e haya nyi kwa mi jagba mi tradition ti région des plateaux bento mais ele sigbe fiflime ele weve mi jagba kaka weve mawa mi do mi abe structure le mekeke maritime ma ekpoto afideo ekpoto lac ekpoto yoto ekpoto noa agwe mawe fie leke mawe ekpoto nami le maritime me no potiao afanya mi leji vo mi le funu ave mi le funu zio mi le funu ha wa fie ekpoto le maritime eye mi yo ma lac yoto kule agwe lo me commune ya me mi abe représentant et to monsieur akolu en balé profiter ma dakwene pour no e to ko lewa mu fa wa o lewa do vavato ne mi so parti nora mi le tourne 50 tanjoare wa oti ekpoto funwa ekpoto penjal nami penjal oyo na funu be manduri centrala chamba mi le funu wo yede chawjo mi le funu vide blita le sotuboa wa we poto na mi le central me ba région kara funu e mi mpo wo do subo nkana mi kwa mi anto minya be jidudoa ke oya be nyasimbe to be jidudoa fike wiso muni koza bi pia donc omuna na mo be cadre ko so région mamea wa gba wodo agba wo be conviction politique les habume surtout be ne enyi parti politique 20 kenyi opposition bame ntonto wa ne to be a créer parti o ya no wo enwa français to yo be micmac ano chakanoa e adona jinao game o latin pomo kaba ado a parti o anyile o be région mais ne to be nyatepe me be mile pankoji dudu abe to troneva o la no he monami o la no do kwata me na mbe région ma kara mi gbado accès wa mi leji pon kode un de kaibe préfecture à Soli ba filo mi le funu ye mi leji chan le basare ben to me voilà kama wana be kulia mi le togoma afi de sia de le ya on to gangan mi la fi kuklu do ya nya ade mi ade no nyanto mo mi nya mi fi mi le de ke mi ado nyawo lo ke si de ke yi so ko mo no la fi mo mi ablo bia mi be koko fi mo bia no blo be o so kle o kle amu le so ko mi
quand les dibe papa ou nyama jua munyo le esima ninya avapsima de kemi de woto le sima ninya mi de be po keme mi do ja do alote alo mi nyama gamia survival isiade o toto gamu de chokpo gamene mi ni tim awodo do ku de nu no le jor to guanchi si le kemi to do le kemi do kaba yido e le kemi to do ajilu si akpe et donc mi wo et puis tombe bois mabe français to yo de be déception c'est-à-dire enu kele note po ga kemendu kwa chanya be mai no assemblée nationale ma vai wodo na du kwa e jiji kele jimenam e un 5 que la signé susu ke ole la vai teto ye togo bébé démocratie abayi quoi mi nene benu e vai po mi vai po e nubu croix e chaka benu o le photo no maso quoi de ndeka e nu yo be budget e gake o la so wodona du quoi e PDC adia ne mi vai do funu les commissions ko yo be commission finance ne obe a henya vide plewa evo o do to kala 2016 mais obe togo hota pepe gande be maritime be sécurité ye mi va do novembre alo décembre o ja o do so budget que la couleur et douana 2017 que mi ya ye over kodebe nene yo play hélicoptère à mettre à la menede ye gayi milliards milliards que milate ngulu pour 13 milliards il a 8 ans ye nyam bio be bon OK milliards 8 ans ade miato mi gbo no yi togo be intérieur et suku ho ba mu le men et dewa bâtiment togban et dewa to amuleo et point au moulé que o la soto et to et quand yo mouleo ye mi la cité pobe yo so milliard 8 ton quoi a sople hélicoptère be hélicoptère de guerre mi java y wa le fikeo togo play du kedo et noir aval yo java ide et nous sommes de dogobe togo hélicoptère gangan le aussi et vegoa mbiobe bon ne lenene et mi awo commission parlementaire de une délégation de kadane nyonto ye mi ava ipo afie hélicoptère o male no playa o nyawa et dube ga obe yo sople OK la va ipo hélicoptère ma afie o lea ye ne mi po ya afie o don ele yo don ebe afie o ba plelea les yovodia en France ye o société qu'est namio et mi a pas facture neneye al député o do la wodo qui est do d'assez beninami et yo les français bébé contrôle parlementaire donc ne mi wo contrôle ma mi va ipo be nyao gouvernement be yo play hélicoptère ya leke e ga yileke ye mi va ipo afi o play le ye mi vérifier no ye le correct mi la ton blombe o we ya dade mu bi o play hélicoptère na fort be ba so ebe plaisir yo na du kwa yo play yo ogbe so pode onde kan souhaité benya obe souhaité du fin les souhaité bo kakai milliards blaton voix d'un 36 milliards fi que fait soma ye menya ku kaka ministre économie finance mais va do la yaso ebe nyawe ebe fin arrêt et so administration centrale bo les sociétés d'état donc et que mille c'est oube Togo Télécom Togo Cell et dit Togo et société Gangamawa on les tout fin on les a courant on les tout fin na souhaité évanouir fin kakai milliards Platon Voisin Blibo
Kemi biobe bon Bénin yade et fenene le Bénin si o les CEB bon Bénin a be fin musu 6 milliards. Bénin ke ou Togo zive les renglèmes zive blibo e Bénin lolo ou Togo wa be fin le milliards d'impe et mi toi laton wa nous que ni ministre vai ministre de Dovai au quoi ega que la so dans le ministère service de sia dès que les ministère à Gomea donc de dès que les offlina et nous yo blonabe e ya odola zana ezo e ya na esi e ya na téléphone ne magba yeme vide gamia du quoi la senya kilia nous so TVT obe et PDK mais TVT ezokebe lazan mila noso ebe millions alpha de K blavé 120 millions bezokebe la tozama mi o suswa na ni dade et on a be prévision mi o suswa dade OK donc et doit be gano boele et PDK mais ade odula so millions alpha de K blavé so dade na ezoke TVT les ana nya PTA ni ma boy sito ni ma blanc téléphone to et nous que on va constater nous que va bon mi we PDK va ya et be no so facture ko o so tout finance été na TVT les ega ko kandade nene me so va non ni akwa gama mi le noa nyaka doto bebe nko va pore ezoke ozan na PDK na TVT a musu million bla drain musu 70 millions OK et fifi a de potiare kato mais ye besoin toi et que aux entretien on mo wona na be virement na société o to gato yi ni 70 millions bende ko ozan o mo so yi na société comme de gamin dabi bo a tin so tout fait du quoi au regama le du quoi si be o ya so tout fait na TVT c'était TVT ne tout fait na société voilà et que mi susu dadea et que o vazan le mi musu ntocha ye vide que mizade mi ma tuye cha obe radio Lomé là nous en 80 millions bla voyez que radio Lomé zana muna millions blave potiare et blave ade que miza mi ma viré na souhaité chamuti mwere voyez que me le blanc mi be so directeur ma oboyo e gamu le directeur obo sikalo financier o bione anu zan do o bione bi ja tu folwa to directeur mo bione ne belema ne wetris desiadea o la so facture so do da finance c'est là où virement yi souhaité service wa to ko yimbe a so facture do da mara to ga ato ina voilà mi be la so ga vana directeur o alo la so ga na vana ministre et les finances mais donc pas de on de quand même donc et fiabe do pour que nene be le fonctionnement si bon économie finance au mo na virement na souhaité et vana be fin valé 36 milliards black ton voix d'un obé présidence a fié et a demain pour les via fort pour les wodolia bezoké ozana les PDK vous pouvez imaginer bezoko ozana les présidences les PDK 3 milliards présidence allemand 2 milliards mettons blibo yo zanana ezobalo ajedada son webe nkanjo o le sanzo le man subo ene ezoke o la zane neo ye mbe oké mi a député wa de mi a contrôle parlementaire our délégation avec bon président be facture les PDK mais
les Québécois n'ado service au col les na présidence les lomefier pour les cara TP vraiment et présidence be service au les me vérifier à moi de calcaré là me toi va MTB lome pour les cara et zo kaozana va pas facture yé les PDK mais ade au wodo doit d'ade bon on l'azan 3 milliards mettons na ezo les présidences et que pia ou noade ozan ne nembe milliards na nyawo yé nozin ade o tout fait au virement na souhaité a enyama o ko mbio et bon et puis o allez bébé o va jibe o va ou dans la nuit du 32 décembre 2016 à 2017 que on l'a que waji 2017 mais on va exemple demain si be 2h du matin bois mi attendé car de yo me wo message do dan be yo ni journaliste radio lomé yo yaba wa interview nanya 2h du matin be yo la bois be escort yene ho abona yo akpena ma ube imle ahoye mekemle a nya étage yem tum l'étage mais didiba et noir terrasse agbo makpogo me ade amewe le cagoulé dade le agwaji place sous bene apie be gardien ho agbo pa o la terminer ya le fun ke ngbo we o la yi mo yo ba wunya ntole ejia e dakpena ma et mi yo gardien ben ba bouger les fous message ma ou les kakavana egbe bon non ma be pode un de kapema et nabe du quoi matin quoi dina yanto mi le quoi wa be gakeme togo vio matin quoi noa du zivelenke ke de kamera be les anges milliards à mettons les présidences voilà imi wo susu hade mi sopo amewe pona no gbale ogbeya ogbewe matin we alo o de moni ogbe be ele sigbe mi le jade jada volé jidudu anti mi jade wa mama nene be munyo ade wa budu kwa gba potole doya e du kwa be gae nemi siti amila be otie le jogale ame aussi nyamnya ne mba hona gale fio be ame a boutique les tout tarif de nemi nena ola tui d'accord yene mi soga na e gama we lenyi edu ablibo bega ye mi la zana jena na me voix e ma we o so lewo bon ye ke mglonse te benya nene poa nkeva now au finish ministre de l'économie finance que va hier ebe yo la va do gabu so va tout faire na souhaité fika to yo do gabu ebe ok fika obe yo la do les arabes to bo ne mi va do les arabes to bo mais les tuyaux togo vio que la gba tui va également na va yi ye mi so tout faire na souhaité misère na nous keo et batrozu est fin so quand même le plan moi quelqu'un là quelqu'un commission si ani mi gbele si mare etro ina etu so plan moi amo quelqu'un de moi meeting pour nan ko kuna no charo mi nyangwe de be ni mi wole dogo de konto na ni yo gbele voici e wana be dogo de ka ke pana gamonya boy email ma do ina yi etine de mo ma kude gamonyonchi ni mi julbe si ma vade mi tro ina plenya si de ko blele ne si ade ke mi ko kimi na ina ni aglo be nu yele ke yo blele nu yele ke mi tro blele si de ke mi va pone gado mo e mi yona ministre do o va kuran ko kuna do no anchere meeting wona susu na ameo mo passe no amalo mo pokpo no ale fi yo o chon blo nya de chunchi nya no blo ya enya ke mlo fi ade ma de nya de men le fun nya nyem le commission financement va essayer nya commission mais kenya le ato commission changement climatique va essayer le kebe yina do ne commission de lewoldo les dossiers de mer et mon lena député porteur be wa va ye mi awo do a nete yifa mi awo do do du va ga keme
odola do asi agbalẽ ame be edoya o wele commission me ye o jagone ye do ala te yi plénière me quand me ame yo yi commission be membre van wa we la do asi agbalẽ wa we pe dasi agbalẽ evo e yi voto ke leme sinon mi a pété la te wo do le fa ya ti ya gro nyade a to ya ku no fa mi ko mi apon ko be la to asi le ke nene be yi na ma e tie mi do ye kafla ke mi nene mde ya mauto evo magba so bode unde ka nami edu ele joa e defu so bien e mododo bagbaji obe o le do monami le do ame be agba be to me lo me be o do model minya du kwa do la nyamde o emo ke o do a no be o do emo kilomètre kilomètre sigbe alpha de kan egake o la nlo do agbanle me be lo so do mo miato egama aje dada so we be nka do amobo yona mobo re ba problem e be o chona ga egama to na government abro nka ji wa tro aude enuma o kenke mo so le fudu kwa wa on toe o la monte wa o be ajo de o ke mu do ta o ye o la so o la be o so enwa e do aso do asi me na ajo ya leke mi anto mi po se ko BTP ba ile fia o do mo gbogbo se ko BTP afika be so ne na ha de kapo ye ple hun gang nu gang o e mo ke solo me yi vogare obe milia alpha v voton ye la we le la do moment goudron yo o so da de budget me député o do asie me o da si de yibe OK alpha milliard black for yeah be wa so wo do mo so lo me vogan milliard yem le blon million be nya ye député o voté nene be ega be gouvernement ne so do mo so lo me vogan voilà et au Bosona c'est quoi BTP 2015 et vai 16 vai ende kwe museo mi anto mi gbo vocan be mo ye gama mia oui député tonambe mi abe collègue qui Jean Kisi et yo ministre qui pona e mondodo be nyabo over mais obiega ega mbale o ega gama mbale o so ile gama mi to o to ko kina se ko obe yo so ga so na seko ye seko be machine ke la so do mo amule si o be seko be so ga edu be ga so ba play machine na e do ko ekengo ya ba do mo ke ya ngba ba gbo ba o milliard blave voiton e fion kakabana ebe ye wa so fudu kwa wa onto ke o gbagban se ko BTP a be se ko BTP mu le wodo nyo do mekedo e o mekele gben o e gama o ke se ko BTP lo ade fi ke be so yo ni le pora mu des fois no so milliard de capé e ga ko le yo be milliard eni million potoku de ka million te pe akpedeka 1000 millions et 1 milliard so ba video une vidéo e gagai aso jira no do na do kwa be jina wa eye o le lole pode un de ka ha yin so ke mi ja wu na mi abe session parlementaire yin so ya o ba be gouvernement ba don e be ministre finance ba be mi do la 3 si na le budget 2018 que le ya be mi do la 3 si lenti o voter ba yivolo donc les senois mu do la ba bo to tro de pepe ke gbo we et puis la wu no bo ba va j'aime be mi do la 3 si le budget a be nyanti nous ketama o be a be
mi kpɔ be chef de l'état fɔnya singbe ale xɔ takpekpe gãgãwo be ele na be miabe dua be ŋkɔ le yi dzi wa ega vɔ na yewo na takpekpe gãgã ma eti yewo trɔ va député gbɔ be woagba ɖe mɔ na yewo be ega ne gba yi funu voa woawo ŋutɔ gblɔ be année passée be crise ke dzɔa ena be ega ke ɖo la ɖo enua mea edidi vi ɖe edidi si gbe milia blaton nene be edidi vi ɖe ye yewo ŋkpɔ mobiliser o ye mbiɔ si kalɔ yi dzi plénière me mbe ok gake mi mia ŋutɔ mi be crise le doa me ye ega ŋutɔ le ɖo akpoa me o be etsi ŋgbe gama mea tutututu ye miawo mi be ega le Togo si ye Togo la nɔ xɔ takpekpe gãgãwo ba edu gãgãwo le Nigeria o Nigeria yi économie tutuba tele Afrique anyigba dzia Nigeria yi first Afrique du Sud le fún edu gãgã mawo le enu si ega le wawo si ye wawo mate ŋu xɔ takpekpe mawo ye miawo ke le doa ya ye Togoviwo le doa ya wo le nu le kpɔ nu le doa Togovi mawo la dzɔga sɔ na fɔ be ba sɔ nɔ xɔ takpekpe gãgãwo enyama nya sisia enyɔa o be ministre abe be chef de l'état exɔ takpekpe mawo exɔ evɔ ye munyi wɔna ɖe kpe mu le o womagbate ŋu trɔ va megbe be mi gba wɔ o depo député wo ɖo la na mɔ ye woaku galafi ɖe woasɔ wɔ ye lo enyi nu ke wo mi kpɔ le télé va yi oyɔna me ena ye gadidi nyisɔmɔ le miame nua dze ena mi trɔ didi gavi ɖe nua ti trɔ wɔ leko nuse akpa funua de fia ne wadzɔ xɔ ya ɖe wotɔ didi wati tsɔtsɔ yi ne kpɔtɔtɔ wo lɔ leke awo odidi la kpa ɖe wo odidi le nua santé ba kpa dzi mi kpɔ vivia santé ba kpa dzi lãmesẽme nyɔma kpa dzi le dukɔa ebe ga odidi ya dzi be Togo nkatsi dzi lãmesẽme nyɔ dzi wa dza didi le nkatsi didi wa yore mi lɔ nkatsi mi lɔ dzi enye dzimɔ wo ɖe nyema te ŋu lɔ ɖo nyama dzi o ɖe ke mbiɔ question a comme réponse que donti que gouvernement ba me dɔndɔn na mu kɔna mo eme mu kɔna mo ta nyanye mu vote o wa enya de afie be defule ma député o ko yɔna be unir be député yɛrɛ be titɔ be député ari wa ŋutɔ hã mu be le dzɔdzi na wo ye o n'o dasi do n'o dzi ye mi kpa vɔa ye mi le ponu po o kunɔvi o mi le ponu po si de ke mi gblɔ ne akase nu le nugɔmɔ kutɔmɔ wa enya ke wo gblɔna ewɔ nubla yi ewɔ nu zizi etɔ yi be wawo tsa ŋu ɖo la wɔ ebusɔwoe ke wo gblɔ ɖo ɖa wo eke wo be woawɔ ekpe wo ɖo la wɔ mu yi wawo be susu ye ɖo la wɔ ɖɔ le funu wo ɖo la kɔ ase yi dzi koe ne mu yi nenea wo ɖo problème nene assemblée ale fonctionne ɖo magba sɔkpɔ ɖe ŋu ɖeka epe de sia ɖea wo be député wo la te nɔ yi eduta anɔ yi va do gbogbo ame kpɔtɔwo ye ela hɛn ɖewo va na miabe Togoa ye ega ke wo kana na nene be député wo be voyage enɔna sigbe milia ɖeka epe de sia ɖe ne miɔ kekem alo ame ɖeka mia kekem va nu ke le me o ame kewo wotsã wosɔ club ye le zã nene be ga no xlẽ le mia député wo mi le bla si ɖeke vɔ ɖeke 91 no xlẽa ame yiwo le mia me le yi nene be mission wa wo mu su bla tɔn enye ke le ponu po le fia epe atɔn blibo nye mi yi ɖeka tete me nkana o de be nyawo le defue donc ŋgba ne mɔ be ba yi duta o ye nene be ga miliara ame ye o député que o le maire et PDC a de le président assemblée nationale be contrôle mais o le nene ye nu la te ŋu yi ye ba kplɔ ba dɔn do kwa dzia ma te ŋu yi nene o
Voilà. Question que bioma imbe les kemi wodo ado kaka et puis tombe boya et me sort pas de on de cas de boy ma so défiant bede na do kwa bede e do e mi le wole funa e do amu fa voa mu nyo mu le do kwa ji o fifia ne mi le wodo ne rin kana ni mi ti wono ni mi ba de ne bra ne tukwa si de ke ba le bra ne dia le nu wa bede nu mi le chone mi ya nu ya le ke le joya nu ya le ke le joya nu le nka mi ti bro mi chami no na ni ko bi bro na nyo ti ke gule se mi bro na nyo nka na mi ti ba de ne no ni mi pun po wa ava bro ne si de ke ne tukwa no nyanya do tukaka gomo jijo aha mi kwa enwa mo vele nti kele yinene le funwa nous tous les parlements mais kembowe avaina do kwa konta eyi ga kemoyo na be intercession ga kemoyo na be vacances parlementaires on a la nanimo be mi ayi ava ipo électoral wa e ga ka o ja so e ma indemnité kemi le kwa mu le sou na mi abe fonctionnement e ga ke o ja va so yi tourner ava idenya o mena do kwa onya gbo we dade adi aso mio agbeto aso mio député ale gbegbe ma gba teun wodo keje o eyin ko ke tutu mato a voa eye mblema eke o la teun po gomele e ga ke la teun pe de député nti ye ba yi terrain yi ava idenya o me wa we ma eye mblon ele sigbe club nene sigbe blaton o la no ma milliard PDC ade wawa otovo na député kota ba ni mi pa na mi nya be député ya ai na yi ka on le khole simaya wa ya no na dokisi mi be ye ya on mo ba mi on to wa ne o mo gba na ga mi ga ma mi to no gba na ga mi to wa na ga mi asoa si mi aji bi mi ya be gbon ya de na mi na ekemle blon ade mi na nya mi na ne nyama yi zone nyame na weekend de ka e ga kem do la leda si gboya yi gbo ye no ba yi no de ba ka de me eyin 500,000 ala fa maton kem boy maton yi si conscient yen esu mono ma yi gbo agbe na mo ami a pole ka mi a pole ka if ya ndo la yi kem boy ma ya ke jibe game ye esido afisi afia afide wa kembo du kwala te on va dogo le village de wa avoué odola damu odola dazem jato pleto kembo ma te on yififia ndola boga sigbe million de cas godo kele nene ade e ko yapo aso yi préfecture de les Senois et mon les nami be député la te on yi préfecture de siade oui be afi o d'accord na o lepo oni du ko abli bo be député kengo e ma ya fanya kengo e ma 50 ma va yi akebu afisi afia mi ato mi ko ga kebe la nya fi ko ya kwelo wa okay mon ami ye wa onto zigaji le won kejuro ye o yo na be dictature les démocraties mais amule nena do po Bénin va que sinon que les Togosia et ou Bénin be que sinon va Bénin no d'accord na député o boy o la ton dogia député de sia de do la po et ko yo na be voiture de fonction o la so kaka ne mandat va vo quoi atrona Togo fiari amede o boy bon et de fusubo no e do amunya lewo ye matona mi be egbe to gobe ozimiaji ye mte on le na akonta na do kwa sigbele ke be le doa vide kenya nglona le emoji vide ke va nglona le zone yema e le difuna wa le gbegbebe va sebe wa be stratégie fifi yin be no le dagba da député o ba kwa wa o tu etu beji mo re ngba trowa ale de ka je bi a le difuna iru FPD ngba ko député o aidewa miabe fufu be hawa wa automado yovo
yo ku yo le yo chakana no yo sena no go mena yo no no ka o jira bro ma o me o mi chesio e ka be ha ANC wa ku le wa do e didi va miao si par exemple PNP BBH nana BH wa o le vont be ne PNP ba me o FPD ba me o amemao que o mte on les contrôler a mato nyati de kade chana mato gbede e le VVD e na be mi le doya minya impérialiste to ko yobe France États-Unis pleto yo a so contrôler politique ba me o les Togo ni bandia et la fille de Otialo wa on to créer nde secte be yin oye be France Afrique France Afrique kachacha ke obe mudola no France play miabe Africa domea ele Macron wa me diplola gbe nyama be ya ingbale nyama mole amede kwemba fulumi président Dessia de qui va à ce pays les Français on ya te ngbe nu ma donc eye o so le fulu mi afofo mi gbobe mi afofo ko le nkona edu abavoa le togofia bule jidudu aba megan wa o pete va ibona le nene be réseau funu yo décider na now gamia enu ke mati on don du kwa dia ko gbe lon le funu kwa no gbova on a de pembale o e gba yin se dia we ya be nya fifi no demona mama deme vi o mi ya tri ya no si dia o nya we de kedo donc assemblée nationale mais e nyawe ma de ka o ko ebe mba ma to asi de toma do egami yo ni na ba de no ku de assemblée alo se ope ma nkale do ka mi o kakaye mi va pa abo mi me se togo vi me se nde kakale ko enchi mi sonya wa no do mi o pe timble mi o ya mi ti no do gbon wa ni mo po no ate ko wa eyo ni mi ato mi so tume wa o tin ku mi to na weche ano gbon se va mi on to we ano de me kusude me o na le pa mi me o na pro mi do me o na le blo ya mi yo wa enchi mi de yo mi ati ma to ande no agone nya ba pa na nya be cho ni so mo wa na be mi pa wa ti se gba na ni ko lichi mo wa de do ka tutu mi ya to lichi mo o mi be na mi we ti de obe mi aso o e si akele plo edu egbegbe o la te yo be constitution e gbon da de be e du plo la ero député o ne wa be mandat su yo mpo d'accord ye ameye ya lo wa gbatro d'accord na o kwa ame ma ola no wodo le yi munyi be ola nami wetri na ndo eji a o mule na no mgbe d'accord bu kwa mi a o milano asi ayi kaka ne o d'accord bu kwa mi atro mi a pode wenyi be 2007 o da député o bako le du yame ye ko leji ye tukada o mule voler Togo be politique ama e va na be octobre 2012 que odola gba d'accord ye wa gba trocha ameye wa o gba te wel ye député ko le so 2007 o na yin kaka va août 2013 que ngbowe miao mi va dolio donc miao family kaka va na akokola vada no va d'accord ye emekoa e tukada mu na yin wa ola te un du kwa la te un tro don mebu alo agba so confiance na ame o nyabe o yin porte parole van na yo wa funwe jidudu ale vont ye o le chaka no le photo no be akoda da e me ngba ko mana akoda da wanya mo se kala pa ma nyami le be se dia wa de wana do tu kude leki mo so mo mi ja so va minya bi mo ma we so pe mo ko bo ja wo mo le kaka ne si o tim ado si sere le so pe mo minya mi we ni cho ndo va ka mi va gbe we ma wo
ma tension yo me d'accord jo me nyabe mi onto mi no me yo no acha chowa UFC anse ko aji ocho to de vaga mama ku de se no mo nyanchi o gbe cha eye ni choche nu ba photo nu ba la nyo mi sede e do kamija ku de se mo nyanchi se ti dia wala blo na do kamija ku de se mo nyanchi via tututu ya so e ncho fa na ni to go vi wa te pa yo ato akoda do akpe mia de enu mena do kwa enuma o kinken ke o le blanc o be se dia o va e va dia kon de to o yo be feuille de route pleto wa enua aso fu do kwa enu tonto de pepe mu le nu a we enya ko blanc fifia ele me eke EPT uni le blanc sang be enu ke dro yo a eye yo la so do ese ame aso do conscience ame ye nyam tona nya fofo les oppositions parlementaires me ke mi do go gama me tona obede ame a o mu jawo réforme de pepe o enu ke la don a ji po o le ye donc quoi nglombe 2015 be présidence ba koko davaya mia opposant o ma ke do asi alonuma mi la ke mi ma ke yo gama mia for be manda e vegon atole paema nu ke mi la ke bio transition gamia de evo mi la janu si anudo ke mbo wa d'accord no d'accord du kala ton jamais que obe droit ye la no transparent et mais l'accord wa mia fofo e mblema no ba idogo pleole e ajo gangan o me kwa evo yo so gade ona kwa o chaka susu na wa o la cité be yo ba pro for 2015 be yo yi présidentiel bako ko ba d'accord avoir o be fo gbadu troisième mandat kengbo we o le gbon egbe reform e gomen yin ke o e ke se da o le gbon fife egbe ayin ke o be ne o la do asido constitution a yo a do asido eme ye atro enunde o le me ari ele de nka be ele ela kan va ela na be fo la te no asipia yi kaka yi 2030 ni bo wo mi wo ma ja ne ya de mo ne ya e de mo na fo be ba no asia yi kaka yi 2030 nuke now e go me yin be mandat eton li aji bele et à l'avant 2020 et poto PV ye mandat eton l'avant ye fifi o le glombe o la 3 si le constitution anti no yin du quoi d'accord na o tient o yo président o ma o mandat ve o e go me yin ka e go me be ne o 3 si le no anti egbe a 2020 et no la 3-0 gama ma ele sigbe mandat meton ke for va ya e amule me o ene ne si antole bro e amule me o game e ya je gome e la gbate o yi 2025 e la gbate o yi 2030 pour mate o yi e noa nke aso fu du kwa ye miao FPD to mi blen don ko be de ne mi be mi le no te pose dia o enu enyama o mu sogbe ore leke ja yido obe ne o be o magbate wo wu deux mandats mandat ve quoi et ton téléphone voit kembo la je gome a e 2020 kembo te ni ne blon le ja je se ani mi ja wo bien ne je gome 2020 e la je gome ti a je gome to gbe mo do ah o do a mandat bu ele yi mandat bu povo e mo yo ja wo no ya le e gome ma ye kaflan miao mi kande jibe no abio togoto la fille a fille les préfectures de cia de megbe be nya singbe be nko ba no asia ji kaka yi 2030 ela jojina mewa ela jojina do ko awo e to aple via do ko am chan va yi po be de azu président na mi o e tuye chan e hun ko de chan e poade no be wa bo jinana enundia ela tobe
o la gbadon Damido 2030 kembo we tamio milasa me bubenko tanyo edo into chang pole mu pokana jibe ya ba ao kakamia do funua enumba yo leji e obe crise tukada le mi popo taneo yo le do azana akọ bi wa va idakọ le 20 décembre crise ade o pota ne voir nous kena o le jibe wa chaka no poa 2020 décembre 2018 ya même quoi ba tobe RPT unira député que wala poa ba na o mombe wa o de kala te o cité agba trop asile et nous que mi ja o egbia no d'accord va y voir on l'a bé unito pour no uni BBH et pour 70 députés par exemple alors 75 députés et bon et que obe ole o egbe réforme wa o la te ngba travailler ji wa mi quoi donc et nous que les sous maintenant yo le wole ya enyi be le jibe klanya sigbe ne jo la sigbe aji gbede le mi boade mi jatro fisi mi ja o na cho adakwa alo adakwa so ko no no baba o jatro no wa mi dakwa ba lo ke mi enyamare mi awela na donti o mi afofo ko le coalition me yo be yo se dia o be se dia o jaba pede du ko anti ye nyasingbe to la jo la sibia ya mi bio wa wela na donti mi am nyan ke to benyo e sema enya ke se dia va glon mu do tao réforme ma obe se dia obe a réforme se dia wa kebe a d'accord 20 décembre se dia obe wa dialogue game o dialogue abo yo potane ye o réforme vo kembo la yi vai d'accord non mais ton patama ba julu le ende pe muni e nyatepe le nyama me va mia pe de towa e numa mi podo nko e mi be de mu hiao be mi anote po se dia o java chaka no pe 2005 carré nous que jolé du aba se dia mu na enwa régime militaire nyasingbe na o se yo wa me o kode yo da for da de funu ye vivi amira na tebe se dia o bwana se dia o be président ke Nigeria be président ya Ghana be président ya Kelabe ya ile pe de Togo Togo bio be ile pe de wa wonti be wa na be fo ne jo la sipe aji alo clan ya singbe bajo o mja odo ma nkan o wa to le yiyan ere Nigeria ke lulu nene o te on le d'accord le potane Nigeria le gogo egbe 200 millions d'habitants wa o dana ko le fun enu me kona fia Togo 1007 millions ne mi la kan mi ato ko le duta egbe ajia 1007 millions et 7 millions à Moussou et no ville de Calais Nigeria voa mi abia ko e me ko na gbede ne o ja d'accord officiel le do asa le nya o ya ga me chan juju ko ga nya o pata le ko ko bi bi na de ndo mo ne mi ne jukwa ne se nti to ko we ne o ja d'accord ya de nyo o chaseli le akoda da mo nyo mi o le mpupu de na ya de to chapo no apoto kadanga kenyi senima chipo no la de na ya de to nchobe wacho amuva no atim a totro sili akpon to mu amura no sili al to mu kikin atim akpo se ni ya o le wo yo na amu o mu povo kakana na bitia mon keke 8 ans va ya be amu muti on mo pa be wato no yi fisi mo bo na nko kuto mo be na sili de nyami we ba ni mi we mi ja no akwa mo nya va ja be mi jatim ano no matin wa komunchi no wa ma bron pobede patapa be no le o muy na neno assemblée nationale mais rien les funu y des cas les funu les rien bien ko et même les oppositions parlementaires mais opposition parlementaire mpona e be représentant les seni mais kakabala tobe seli ke leni noa service ko la odo les gomena senia wado neneba me o le asikpe wa ba sikpe yibe wa ton doji o
ende pempojo enma patapa ko enyama wa ne mle gbun ya o gbun na beji mo ore decision nisa nu keo obe en kadanga ko yo la te un po o ma te un po amebu ben ko aso da de bunu nu keo ye la gba yin kadanga kable to ko enya o mo wu amede ye ma te un ke gbo la te un do abe do ye ba yin ko e defue o ma te un plodu ne ne ore Kafra ne sogodo aposoto deva asipe aji président de la République evo aposoto kwedo la no afisi afi ti we won na ya ni university ko la to ife to ni boa afisi afi ko la no se ko abanyi ife to be nko edude yi na na o bi nda akwa emem ko mi am le chijina ako manu ba ijere se ke o tono ji wa do se o do se go o e kan on to parce que o le jibe agba ko nde mi am mi ma demona ji dudu ya be ba wa me na mi lo abe nyawe enyo ba le buburo ba game ya de ni mi gbere ti ami aju yo game bo ke yin mati ba wa se no pata to ga mo nya ye elenchi abe na nya kai chuchui ato adumo amo ke kin gbere tu le nyanchi ka ka dono wala be nya kai le asuri ya tin adumo o enya vi po le mi asi bam le dakwena o tuba play ape obe équipe donc emilewa ba on to pe la do eti pena mi evigwa do kwa biboa matona do kwa be ameye o le do ayare wawe wonavu eye français to yo be ba peuple mingba kando mi ato yibe mi do opposant o ko ya hona mi o do kwa to do la cité gate me be jenea ye ba 3 si le non tikleke si beleke bi kana be o ya epo ile no te po be tabe accordé gbona il a démis tous les fous pepe mais a jelo inyo mi se ya ka kaba ya ima me tami si de kan chama jona na de ki mi susune de ko en cham to du tu ba abe mo po o ri mi ya gwa pro amodo ba ko we o jon le so fe ma yo le pan wa mi jiko ko be mi ano bio no de kara ne de ko wo do de mi amo kom ka do na egbe yo le pan do a de no mo na mi de kara ne to ile le ko gbo no wa ga mi ni mi o cham je be ajako mi ajako na mo de mi nya be di ni ya le ke ya yo to do asi ni ya le ke yo mo be gble ma be mo ko ai be na be mi o cham mi yin ko le to go mi ma do no na egbe to ade ma da pe ne mi de to de si ya do ke no mi ti ka do no wala be mi ko mi o mo go do do e ga izan do mi da go ni le